Mono ni nani? Mono ni Pongi. Mikaya Pongi set. Ina beno kuzaba. Mukele nani? Mukele muntu ina kele na kati ya federation. Na kimvuka ina kina kukamba federation ya Congo. Bambangi ya kaka ikele. Mfumu ya betu ya kukuba ya Luango. Mfumu ya betu ya kukuba ya Luango. Niba nani? Sa Majesté Tikaya Zinga ya Ntete. Sa Majesté Makoso ya Tani. Betekele na mfumu ya kukuba Birangi ya Nyadi. Betekele na mfumu ya kukuba Kai ya Mpangala. Na munu ina kele na kulagisa Mpangi ya Bwenza. Na ya lukumuna kati ya Federation ya Congo. Insi ya beto ya Mona. Ina beno na beto meku sola. Na kubumba babantu ya beto. Na kati ya musiku ya Bakongo. Musiku ya Bakongo kile hiki. Kubumba Bakongo. Kubumba bimvamba ya beto. Usalila yao. Kutunga bantoto ya beto na yao. Kubumba bantoto ina bankoko. Kupesaka beto. Ina ni musika ya Bakongo. Basisa. Baina mesuna usala vuanzi. Ubangi. Mavuanga ya imbi. Baina nyoso kena mabitezo ya imbi. Na bantoto ya beto. Federation ya Congo, bantoto ya beto. Ya kele ya nene, na lumputu bake zonza, 106 762 km². Ya bantoto ya beto lutila bantoto ya Rwanda. Ya lutila bantoto ya Burundi. Ya lutila bantoto ya Gambie. Ya lutila bantoto ya Guinée-Bissau. Federation ya Congo, ben metala. Yakele inza ya nini betu nangele na kuvana na uonga ve na kutuba ti bapi mutinu bamboshi bakuliala bimvama ya beto bantu ya Zulu ve si bampangi na betu litila bao nene bake na kuvanda na kilengi na bantoto ya bao betu nangele na tala uonga ve Federation ya Congo ya kele ya kote ngele na kutala betu awa na kati ya mbaza ya Afrika ya katikati betu kele awa insi bagetuma na lumputu 55e pays ya Afrika ya kele ni awa Federation ya Congo. Hizi na inza ya mbima nge kutana betu pe ni awa Federation ya Congo. Inza ya Mona. Ina kina sana tete ntembe ya inintangu na belo na kuza kukota na Federation ya Congo bwatu ya Noa. Pa Congo beku manga bandiatulu ya imbi bansalulu ya kukuamisa beto, ya kufwa beto, ya bidilu, ya bamfululu, ya kutaisha beto bampasi ntangu nyoso. Batata na bamama, matondo, na beno ina kina kulanda Federation ya Congo, beto nyoso kutata meneno na kwena na mtuaga. Matondo nguli ambote.